Hello everyone, welcome back once again. Kine ase apni khan? Hope kuri ase apni khan bi ekdam bhal para thakibo na. Moi bi Ishwar morom para ekdam bhal para ase de. Aji to apni khan la comments pick kuribo la ahina ase. To skip na kurina sai thakibi. Apni khan ki question huti na ase etu moi answer di dibo. So now let's read the comment without delay. To first comment ase, "Aunty, you can't speak Sengha," ena hoise. To etu to Father Huyang lore video bana time la video ke comment kurina thakise. To moi to Sengha kotha to na pucha jaga, pucha jaga ena thakise na. To etu karne moi tai ke Nagamese para kobi kurina enia koa la ase. And next comment, "Do you guide tourists?" ena hudise. Moi tourist khan hoi ahai moi la osor te. Hoile bi mane hodai tahan ke guide kurina birai thaki enia la toh nohoi. Sometimes moi la osor te moi ke jana jani hoina kun ahai moi etu khan ke tahan sabole mon hoa. Longwa te hoile bi, kote hoile bi tahan ke luina jai na. Etu hi ase. Next comment. Mota duijun kun bishi morom kore aro bacha toh ki hoi dibole mon jai ena koina ase. To mota moi jun kuntu bishi morom kore etu toh kobo napare. Moi bi bishi morom kore, tai bi bishi morom kuri thakibo. Morom kore moi jun ekta ekta ke aro ekta ekta ke bishi support kore. To aro bacha khan la kobo koile toh tahan dangor hoina hi toh tahan ki hobo etu toh tahan la khushi ase. Tala mota moi jun para para tak tahan ke education dibole try kuribo. Etia tak toh chutu chutu ase na. Etu kuri dibole mon ase aro etu hui dibole mon ase enia toh etia toh kobo napare. And next comment, "In total till now, how many Konyak YouTubers are there?" Enia huti na ase. To Konyak te toh YouTubers khan toh bishi ase. Hoile bi kun para YouTube te full time dibo pare, etu khan karne toh bhal ase. To Konyak te toh iman ase koina toh moi count kuribo napare. Bishi ase Konyak te YouTubers khan. Next comment. "View is always 20 or 30K but still no subscribe. What happened to your channel?" Ena koina ase. Hoi, etia tak toh enia ase. Subscribe para view bi bishi ase, subscriber para. To apni khan support kuri thakishe koile toh jaldi grow hoi jabo de koina etu bi janai dia ase. Aro thank you so much kiman jun para sai na ase. Moi la 2 years bi hua nai, hoile bi etia iman jaldi moi la subscriber bi uthi ase koina moi bishi khushi paise aro enia support kuri thakibi. Thank you so much. Next comment, Tovi Ho. Thank you so much. Thank you so much for your love and support. Thank you so much once again. And next comment, "Sis, apni laga video rukhi rukhi moi bura hoi jai ase ho. Apni sundur hua para ena sai ase. Misha mishu laga hoile bi ini upload kuribi de. Waiting for next video." Thank you so much. Apni iman support kura karne moi bishi khushi paise. Aro ena support kuri thakibi. Thank you so much once again. Next comment. "Sister, apni laga 9 or 10 videos skip nakurina saishe. Pura din najani kena jaishe. Anyway, you are so pretty." Thank you so much. Iman tak moi ke khushi pai na, moi ke bhal lagi na sa karne bishi khushi paise. Tar next time bi ena sai thakibi aro comment kuri thakibi de koina janai di ase. Thank you so much. And next comment. "Hello dear, this rice seedling should getting harvesting on which month?" To etu toh pani kheti la, dhan laga time la video ke thakishe. To etu dhan toh moikhan toh September mohina ke na, September last ena ke etu dhan toh ena loi de koina etu janai dia ase. Next comment. "Hello sis, youth life te wapas jabole mon ase na nai ho?" Ena huti na ase. To hoi, past life ke toh kile aro wapas ghurabole mon noho na. Hoile bi toh etia toh ki hoise hoise na. Etia ahibole la time karne toh bhabna kuribo lage. Kun hoile bi, moi para hoile bi, apni para hoile bi, kun hoile bi. And next comment. "Sis, you never reply my message or comment. So sorry." Moi comment reply nakurile bi aro message reply nakurile bi apni moi ke iman support kuri ase. Thank you so much. Apni para kote message kurina thakishe na, etu bi koi dile bhal ase. Facebook, Instagram na kuntu ke message kurina ase, etu bi apni aro ekbar koi dibi. Next comment. "So sorry for my comments. I will disrupt video. Ki karne moi video rukhi thaki ase ho?" Aya, so sorry. Apni la comment ke reply nakura karne. To next time apni ke reply dibo. To keep commenting. To comment kuri thakibi, moi apni karne, apni ke reply dibole ready ase. Thank you so much comment kura karne. To abhi last comment hai, last comment ena ase. Beauty is God gifted. He is the creator of everything. So thanks to God for giving us husband and beautiful like you as your husband. Sister, apni to ini sundor na camera laga kam ase. Moi to apni ke bishi bhal pai ho, ena koina ase. To thank you so much. Tarif karne ke liye thank you so much. Aro YouTube te enehan video bana to mohan to dusra khan aro najane, hoile bi moi to filter lagai na aro nabanai. Etu to moi la real ase de, koina etu janai dia ase. To thank you so much. To aji la comments to iman ena ase, bishi khushi paise apni khan moi ke support kure, moi ke bhal lage na, to bishi khushi paise. Aro next time bi comments kuri thakibi, bhal bhal comments kuri thakibi, to apni khan ke moi reply di thakibo. To aji la video to iman te end kuro, aro notun khan sai na thakishe koile like, share aro subscribe kuribole napahori dibi koina etu janai dia ase. To thik ase, next video te log pabo. Bye bye.